Agedi manuchchune, puroni buro buroni, de, puroni buro buroni agede manuchchune hodokkani je dhormo gocchon, de, hintu hodokkani dhormo name odhormo ham guri jeyonne. Ade. Pap ham guri jeyonne. Bhante. De, jehetu tara hoje mohapurush, sotpurush ba kolyan mitro lab guri nw paron. Sehetu te tara dhormo name odhormo pap hamani guri jeyonne. Agedi tumi so, Bonobhante jekke abirbab noi. De, pujjo Bonobhante de. Bhante. Sekke amar sinna Tamona pujo. De, Sib pujo. Bhante. Ma Lokkema pujo. Budore, Gongare, dali baja don. Dhormo nange odhormo ham. O? Aya. Dhormo nange siyen pap. Karon ekko poran bolar tui mare felene tui jodi suk saj. Bhante. Oi ki na noi? Bhante. Se honodin suk noi. Oi ki na noi? Karon bekkune ja poranan te dui. Dui, ja poranan te hoj pan. Oi ki na noi? Aya. Se hono poran bolare duk dinedi, hono poran bola sugi oi no pare. Buccho? Bhante. Te senotte agekar manuchchune hi dhormo name, dhormo nang dinedi tara nana pap guri jeyonnoi. Tamona pujo, Sib pujo, Ma Lokkema pujo. De, tar por ei Budore, Gongare, dali baja di jeyon. Siyen olode Buddhor mote sini pap. De, ei sini maddhome tara ei dugot puribak, ihokal porokal. De, te agedi je dhormo gocchon, se por por sini olode hodokkani mijelle dhormo ye gocchon. Bhante. De, mijelle dhormo. Mijelle gondo ai. De, gondo. Bhante. Gondo ole alu, begun, mulu, he, ar maj, sa maj, gondo ole je mujo pore jana. He, hano pore de. Hano pore de. Bhante. Sameche udile bhat poi lole o. Te agedi manuchchune mijelle dhormo gocchon. De, agedi ai. Bhante. Te senotte agedi Bonobhante jekke abirbab noi, sekke do Changma bhikkhu nei. De sekke Mog bhikkhu, Borgo bhikkhu elakke besi bhag. Changma bhikkhu nei. De, aya. Te senotte sekke tarayo gome dale buji di nw paron dhormoan de. Bhante. Te senotte tara jemon agedi thik oi gottak, bela songhodan gottak, osto porikkar dan gottak, Buddho murti dan gottak. Kintu se songhodanor moddhe hi guru dan duon. De, Bhante. Saul dan duon, huro dan duon, suor dan duon, Bhante. Mod, jongora dan no duon. Agedi. He? Bhante. Sen loi ek dagi hucche no bajan, bhante dagi porjonto. Bhante. He, hara acche. Se oi na noi, guru. Oi, bhante. O, oi, guru bhante. Hara acche bajan agedi. Saul, huro, oi ki na noi? Oi, bhante. He sekke mod dan duon, jongora dan duon, anjere penon, ar lungdi sulum, oi ki na noi? Tekkera pada, tekkera pada dan duon sekke. Oi, bhante. Oi ki na noi? Tole seni do Buddhor mote, seni Buddhor ajol dhormo noi. Buddho, iya, ui bhante jodi no pan, Brahmon pan gurinei dan di deki. Sekke, guru dan di deki. Sekke ajol dhormo noi aro, misro dhormo. Ei songhodanor moddhe, osto porikkar dan, Buddho murti danor moddhe, Sibo danor moddhe sini dan duon. De sini olode Buddhor olode ajol dhormo, khati dhormo, sotto dhormo noi, sini mijelle dhormo. Pap dhormo ai de. Ei senotte, te sini honna poriborton gocche de, ei pujjo Bonobhante ene sini poriborton oye de. De, oi, bhante. Pujjo Bonobhante jekke noi, abirbab noi. Bhante. Sekke mane sini elo. Hono jone dhormo buji di nw paron. De, hono bhikkhu anjor gome dale buji di nw paron. Buddho dhormo noi. Te pujjo Bonobhante 12 bojor porjonto hoto sadhona, din sadhona gurinei, de Buddho niti, Buddho sikke palenei te jekke mohapurush olo, orohot olo. Sero hitte deje bideje ta nang sore purinei, te na deje bideje Bangladeshor moddhe tin parbotto jelat Buddho dhormoan gome dale te bujei dilo de. Nuo guri bujei dilo de de. Ena do agedi elo. Mora mora guri elo de ai. De mora mora guri elo de. De, jemon seragot jodi tel borele, mora mora noi serakku. De, te serakku jodi aro tel bore dile, purunu oi aro. Te pujjo Bonobhante Buddho dhormoan nuo guri te bujei de de. De serakkot olode hi tel bore de de ai. Ene elo Buddho dhormoan hintu mora mora guri elo de. Hono jone mane sun no pan. Gome dale de. Changma idu no elo ni bhante, elo. Buccho? Mokkuno idu Borgo idu elo. Esenotte tarayo gome dale buji di no paron. Amare buji di no paron tara. Tarayo buji di no paron. Jemon agedi bole Mok bandoni honne. Bhante. Jakke ochchoro guri don. Bhante. He, bhalo bhalo manuj murito. Bhante. Guru sagol dan paito honne bele uchchoro guri don. Bhante. Bhante. Mokta guri ni. Ta Bhante. tumi Changma no bujiba ni mogo odadi hole. Na bujiba, Bhante. No bujiba to. No bujiba. Agede bele. Hudukkune Bhante bangi go hon. Hudukkune bele sanjuri tara uchchoro guri de bele honne si. Bhante, Bhante. Agedi ai, hintu ami do no buji. Oi na age bele honjuri honne bele ji. Majon manuj murito. Guru sagol. Ba daniyo jinis bej bej guri paito. More, more hoyon. Siyan ami, bujjo ni? Ami agedi bele sune je do. Sanjuri honne bele si. Te tarayo olode, tarayo gome dale buji di no paron. Buddho dhormo ande. Te ang nuo guri honna buji di pacche de. Pujjo hono bhante. Te pujjo hono bhante ahirbab oni oi. Te na bekkani poriborton oi jeyegoi. Oi ki na noi? Oi. Nohole te jekke ahirbab noi, sekke Changmaun heyanye elak. Se Tamona pujo, Sib pujo, Malokkama pujo dinedi, se dhormo gurinei. Tole gurib no elak. He, alu huri huri hebiyon. Bhante. Sekke obotte biyon. Bhat thik moto he no pan. Bhante. Alu huri huri hebiyon. Habor sor obab, ghor bhanga janga. Bhante. He, tole osikkito, sikkito nei, he, sagori jibi nei, deje bidese jen no paron jekke Changma de. Te pujjo hono honte ahirbab oni oi, tole te hotte ini noi. Te tumi Tamona pujo, Sib pujo, Malokkama pujo no gurinei, te Buddho pujo goro. He, Buddhore pujo goro, Sibuli Buddhore pujo goro, Utto Buddhore pujo goro, tumi Bhikkhu Songhore pujo goro. De, tumi Songho dan, Osto Buddho murti dan, tumi ini goro. Ajol te ini kothin sibor danote gome dale se henode ben bonona. 24 ghonta bidire. Se agedi do sini nei. Nei. De, pujjo hono honte abirbab ne te na sini. Hi, sini te na suru oye o. Se udan gora, se ben bonona de. Te na de sini. Agedi do onno jone sini hon no pan. O, sini no hon. Ba hoi di no paron. Oi ki na no? Oi, Bhante. Te pujjo hono honte ene te na te hoi de anye Buddho ajol niyome hi anye de ben bonona. 24 ghonta bidire o. Te na bekkani degede te. O, te na ikke do Songho dan, Osto Poriskar dan, Buddho murti dan, kothin sibor dan gorode ikkunu mod dan no don, jongora dan no don. O, Bhante. Penon hadi dan no don. He guru sal dan no don. Hekkera pada. O, Bhante. Huro suor. Ine ekken nei ar sini o. Bhante. Te sini honna gome dale bujede de. Ei pujjo hono bhante. Srabik Orohot. Srabok Buddho ei pujjo hono bhante. Tomare amare bekkunore dole bujede de. Te ekko pujjo hono bhante hoda jara sunyon, jara manyon, jara bicches jiyon, jara asoron gocchon tara phol peyon. Ikke manuchun obonye ar ar. Bhante. Te sol mon ole 100 tenga dore ok kiji. Bhante. Je obonye sadon manuj. Je bhat hadon. Alu hure hure he no padon. Oi ki na no? Oi, Bhante. He, oi. Ikke jadoge te Changma building bola oyon. Jara dhormo manodon de. Oi ki na no? Oi, Bhante. Building bola oyon. Sagori jibi oyon. O, sikkito oyon. Tole deje bidese, prottekti deje deje Changma no jan. Ei sen ekkan punyo pholor darai. Poriborton noi. Oi, oi, Bhante. Nole se agede do nei. Bhante. O, tole pujjo hono bhante utpotti oni oi, ahirbab oni oi, tole te dhormoan gome dale bujei dinedi. O, hintu gome dale jara dhormo asoron gocchon, tara unnoti no, ne? Unnoti oyon. He, unnoti oyon. Tara sugi oyon, o. Ei senotte te tumiyo anjole Buddho dhormo songhore bisses gurinei, o, pujjo hono bhantore bisses gurinei, tomattun ihokal porokal bisses gurinei, tomattun anjole ei punyo hormani gora puribo, ebong pujjo hono bhante ei ubodessani asoron gora puribo, pala puribo, te tumi suk pebade.